Bisi brumni hai khe taklai bisio bo Chorilam Sotsongo Kendroni ruachimung bai belaino khatung khajani bisingtwi khe Sri Sri Thakur Anukul Chandroni achaima sal palaijakha, chasalo Odibas Jatra tei Ganga Noyon Himbotokni bisingtwi khe palaijakha Sri Sri Thakur Anukul Chandroni achaima sal. Koktwi salo phungni simino Chorilam Sotsongo Kendro-o Dharmo Sabha rok songsai rwjakha. A salni sariko a pandao thangwi sogwikha hasteni Lok Sabhani dagiphang Biplab Kumar Deb. A salo hasteni phatar hasteni kwbangma dhormo guru rokbo phaimanjak phaimani nukjakha. Shri শ্রী সৎসঙ্গ কেন্দ্র মন্দিরের শ্রী শ্রী ঠাকুরের 137তম জন্ম মহোৎসব চলছে আজকে দুদিন ব্যাপী। কাল আমাদের অধিবাস হয়েছে, আজ আমাদের ঠাকুরের উৎসব চলেছে। এই উৎসবে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের, আমাদের ভারতবর্ষের যে বিপ্লব কুমার দেব আছেন, উনি এসেছেন আমাদের কিছুক্ষণ সভার জন্য আমাদের মন্দিরে এসেছেন। আপনার নাম? আমার নাম বিপ্লব ঘোষ। কি পোস্টে আছেন উৎসব কমিটির? আমি উৎসব কমিটির সেক্রেটারি পদে আছি। Belaino kotor ter khlaimani bisingtwi tongthoklaimani bisingtwi kheno a salo Sri Sri Thakur Anukul Chandroni achaima salno palaijakha. Bureau Report, Kokkhorang.